Башҡортостан телерадиокомпанияһы тәҡдим итә. Дауамлы нәфис фильм Ай ҡыҙы. Төп ролдәрҙә Эльмира Саматова, Азат Йыһаншин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Юмағолов, Эльвира Юнысова, Ғаяз Алтыншин, Сәүиә Сираева, Айгөл Хәйруллина. Сериалдың авторы Флорид Бүләков, Әнүәр Нурмөхәмәтов ҡатнашлығында. Ҡуйыусы режиссер Әнүәр Нурмөхәмәтов. Ҡуйыусы оператор Урал Ғатауллин. Ҡуйыусы рәссам Павел Панов. Композитор Ришат Сәғитов. Тауыш режиссерҙары Нил Дистанов, Урал Халиков. Режиссер Радик Фәтхиев. Ай ҡыҙы. Ах ты, мать твою, справа, сзади. Әсхәт. Әсхәт. Әсхәт, нимә булды һиңә? Әсхәт. Һуң ятма инде шымып. Әйт берәй һүҙ. Ишетәһеңме мине? Әсхәт тим. Я Хоҙайым, нимә булған һуң уға? Үҙенә үҙе бөтөнләй оҡшамаған. Эшкә лә барманы бөгөн. Ай, Раббым. Эсеп кенә китмәһә ярар ине. Әсҡәт, һин һәйбәт малай, гел шулай кеше бул. Ғәзилә. Мин бында, Әсхәт. Мин кеше була алманым, Ғәҙилә. Йә Хоҙайым. Улай тимә, Әсхәт. Кеше һин. Кеше генә ауырлыҡтар, Ғазапланыуҙар аша килә. Әйт. Нимә һине маҙаһыҙлай? Әйт миңә, Әсхәт. Һиңә шунда уҡ еңел булып ҡаласаҡ. Әгәр берәй бәлә икән, йәшермә. Беҙ икәү теләһә ниндәй ауырлыҡтарҙы еңәсәкбеҙ. Йә. Уны бөгөн үлтерәсәктәр. Йә, Хоҙайым. Ә мин ҡурҡаҡ ҡуян кеүек ҡойроғомдо артыма ҡыҫтырып ҡына ултырам. Уны ҡотҡарһам, һеҙҙе юғалтасаҡмын. Кемде үлтерәләр? Кем хаҡында һөйләйһең һин, Әсхәт? Кем? Теге егеттең кем атаһын? Кемдең атаһы? Кем әле? Айҙарҙың атаһы Ғаязды? Эйе, яңыраҡ һөйләшкән бит. Ғаязды үлтерәләрме ни? Кем үлтерә? Ҡарама, ниҙер эшләргә кәрәк, ниҙер ҡылырға кәрәк. Ай, Хоҙайым. Һуң, нимә эшләп ултыраһың һуң һин бында? Шылтыратырға кәрәк. Эйе, шылтыратырға кәрәк. Көтөп тор! Йә, Хоҙайым. Ҡайҙа шылтыратырға һуң әле? Понял. Птичка вылетела. Понял. Хоҙайым. Башым. Я Хоҙайым. Йәшен һуҡтымы ни? Бына шулай. Бөтәһе лә әҙер шикелле. Һорарға тартыныбыраҡ торам, Рәшиҙә балаҡайым. Айҙарҙың иҫәнлеген атаһына хәбәр иттегеҙме һуң? Әлегә юҡ. Бына башта үҙем барам. Эйе. Иҫән-һау икәнлегенә үҙ күҙҙәрем менән күреп ышанам. Шунан ҡайтҡас әйтермен. Дөрөҫ әйткәндә мин уға әйтәйем тигәйнем. Эйе. Тик секретаршаһы йүнһеҙ ҡыҙыҡай тоташтырманы. Так, быныһы бында. Полис бында медицинский. Быныһы ла бында билеттар. Яҡшы. Бәлки мин Айҙарҙы ни әйтәм, алып та ҡайтырмын. Бөтөнләйгә булмаһа ла, бәлки побывкаға ебәрерҙәр. Эйе, эйе, эйе. Бына Ғаязға сюрприз буласаҡ. Эйе, эйе, эйе. Алла бирһә тип әйт, балаҡайым. Алла бирһә тип әйт. Эйе, эйе. Алла бирһә. Алла бирһә, Алла бирһә. Алла бирһә. Ҡара әле, Ғаяз да әйтәм, улының иҫәнлеген ишеткәс, эй, шатланыр, эй, ҡыуаныр инде. Ҡара, йөрәге лә тынысланып ҡалыр. Бәлки, ярашып та китерһегеҙ. Белмәйем инде, Мәрйәм апай. Ярашыуын бәлки ярашыр ҙа ул. Тик сәй эсеп алайыҡ әле. Тәмле генә итеп, юл алдынан икәүләп кенә. Хәҙер мин сәй ҡуям, йәме? Ул сәйҙән мин ғүмер туймам инде ул. Сәйҙе бөрәбеҙ инде уны. Әй. Бөрәбеҙ инде ул сәйҙе. Хәҙер, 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 Асан, хәҙер. Эй, ошо замогығыҙҙы, хәҙер, әйҙә. Әсәй генәм, Ғәлилә. Ҡайҙа Рәшиҙә? Өйҙә, балаҡайым, өйҙә. Бер генә минутҡа һуңлаһаң өлгөрмәйен әйтәйем. Рәшиҙә! Рәшиҙә! Рәшиҙә, ҡайҙа һин? Ғаяз! Я Хоҙайым, башым. Ғәлилә? Нимә Ғаяз? Нимә булды Ғаязға? Рәшиҙә, Нимә? үлтерәләр. Ғаязды үлтерәләр, бар. Һин нимә һөйләйһең? Нисек үлтерәләр? Тиҙерәк бул, зинһар өсөн. Бер минутты ла юғалтырға ярамай. Я Хоҙайым, ваҡыт аҙ. Башым ҡыҙып килә. Алло. Алло. Миңә Ғаязды бир әле. Был мин Рәшиҙә. Ҡая китте? Бына нимә? Килеү менән әйт. Бер ҡайҙа ла сыҡмаһын. Мин килгәнемде көтһөн, йәме? Был бик мөһим. Уны үлтерәсәктәр. Ишетәһеңме, үлтерәсәктәр. Эй, Аллаҡайым. Эй, Аллаҡайым. Ғаяз ағай. Ғаяз ағай. Я Хоҙа, Әдилә балаҡайым, һин тере, һин иҫән. Иҫән. Иҫән, инәй. Инәй. Инәй, башым. Я Хоҙайым. Тыныслан. Тыныслан, балаҡайым, үтә ул. Башым. Үтә ул. Башым әйләнә, инәй. Мин һине тере күреүемә ышана инем, балаҡайым. Әйҙә, кил әле, ятып тор әле, бында тор әле, әйҙә. Үтә ул, балаҡайым. Үтә, әйҙә. Мин бит бушлыҡҡа. Бушлыҡҡа осоп барам. Юҡ, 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 юҡ. Эй, Хоҙайым, үҙең һаҡла был баланы. Әйҙә, балаҡайым. Ебәрмә. Әйҙә, балам. Төшәһем килмәй. Әйҙә, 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 әйҙә. Ятып тор, балаҡайым, әйҙә, әйҙә, балаҡайым. Кил әле, кил. Ай, Аллам. Ай, Аллам. Эй, Хоҙайым. Әйҙә, балам, бына шунда ғына ятып тор. Эй, Хоҙайым, үҙең һаҡла был баланы. Эй, Аллам. Эй, Аллаҡайым, шул баланы ғына ҡотҡар. Ошо баланы ғына ҡотҡар, Хоҙайым, һаҡла. Мәрйәм инәй. Мин бер нәмә лә күрмәйем. Сабыр балаҡайым. Ҡараңғылыҡ. Күҙ алдымда ниндәйҙер бушлыҡ. Инәй! Ҡотҡар мине, инәй! Бушлыҡҡа осаһым килмәй. Юҡ, балаҡайым. Я Хоҙайым, ҡараңғылыҡҡа тағы ла бараһым килмәй. Осҡом килмәй ҡараңғылыҡҡа. Юҡ, осмай. Балам бар бит минең. Балаҡайым. Бер нәмә лә күрмәйем. Ҡараңғылыҡ. Айһылыу. Айһылыу. Килеп еттек. Шулай тиҙме? Эйе, кем әйтмешләй, һуңғы нөктәгә килеп еттек. Рәхмәт һеҙгә, ағай. Рәхмәт. Үҙеңә рәхмәт. Ағай, ә теләйһегеҙме? Мин һеҙҙең изгелегегеҙгә яуап ҡайтарам. Нисек? Һеҙҙең улығыҙ беҙҙең Айҙар. Ул иҫән. Эйе, Айҙар иҫән. Мин беләм. Беләһегеҙ? Эйе, беләм. Ярай. Улайһа мин киттем. Һау булығыҙ. Рәхмәт һеҙгә. Һау булығыҙ. Гаяз ағай. Гаяз! Айһылыу! Айһылыу! Ҡәһәр генә һуҡҡан. Айһылыу! Айһылыу! Кешеләр! Сколько давления? По нулям. Так, быстренько периферический пока ставьте. Система заряжена. На трахею надавите немного. Так, ага. Так, давайте. Кислород включайте там. Сейчас, сколько здесь у нас объем? Давайте манжетку опять на манометр наложите, чтобы постоянно на руке была. Аталар да аталар. Кемгә нимә етмәй? Белмәҫһең.